thɔn nyin. Jɔŋlei arëët tueŋ ë tɔn. Ku të rɛ̈ɛ̈r ke ye thɔn nyin. Woi dhiëth thɔn wën cï beric wo cie riɔ̈ɔ̈c. Woi dhiëth thɔn wën cï beric ku man bɛ̈n. Woi röt man ku wo cï liu. Woi röt man ku wo cï liu. Nɔŋ raan pïïr ka cïn mɛnh man. Nɔŋ raan pïïr ka cïn raande. Na cïn duken ka cïn Jɔŋlei. Ku na liu tui ka cïn Jɔŋlei. Na liu athɔɔc ka cïn Jɔŋlei. Ku na liu gɔ̈k ka cïn Jɔŋlei. Jɔŋlei arëët tueŋ ë tɔn. Ku të rɛ̈ɛ̈r ke ye thɔn nyin. Jɔŋlei arëët tueŋ ë tɔn. Ku të rɛ̈ɛ̈r ke ye thɔn nyin. Jɔŋlei arëët tueŋ ë tɔn. Ku të rɛ̈ɛ̈r ke ye thɔn nyin. Woi dhiëth thɔn wën cï beric wo cie riɔ̈ɔ̈c. Woi dhiëth thɔn wën cï beric ku man bɛ̈n. Woi röt man ku wo cï liu. Woi röt man ku wo cï liu. Nɔŋ raan pïïr ka cïn mɛnh man. Nɔŋ raan pïïr ka cïn raande. Na cïn duken ka cïn Jɔŋlei. Ku na liu tui ka cïn Jɔŋlei. Na liu athɔɔc ka cïn Jɔŋlei. Ku na liu gɔ̈k ka cïn Jɔŋlei. Aya, Nyïïr Ayual en kï looi ë kööl ë wek kɔc kuɔ. Aya luel an, Ayual. Abäk jɔ liu piɛŋ ë dit, an, an kënë man aläŋ ke an ba cath piɛth. Riɛnda akääc tënë, ala Uganda. Yen kë kɔɔr kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r ɛn, kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r akɔɔr bï abɛlɛc. Bï la lɔ̈ŋ ɣɛn an cï tuany cam. Wek cak muɔ̈ɔ̈th, tia Nyïïr Ayual abäk liu piny në të guiir ye. DJ. Yo, the baddest producer, Kuol Ngok. Nine Production House. Simon de program den cï bï pot. Cïk ni kënë ëbën. Cök, cök, cök. Dït abä raan gam yan ë kuɔi. Kɔn kɔc anyuc adem ku bä wɛ̈ɛ̈r jɔ lueel. Kɔn kɔc anyuc ku bä wɛ̈ɛ̈r jɔ lueel. Dït ku lɔ mɔ̈u rial ë kɔn dɛ̈k ya cïn kë piny tɔ̈u jiëp yam raan gam. Yïn nyïïr wën ake tïŋ ke dït abä gam ya thaŋ kuckë. An cï guɔ yuɔ̈p wën ka yï wën ë din. Cïn din de tɔ̈u riŋ tɔ̈u yic. Ya, can bä cï gääu, dem ke thuɔɔr cä nyuɔ̈ɔ̈c thaa 10,000. Yïn dem bä lon këdu, acän dït. Ba Amerika kek, na kɔc piɔ̈ɔ̈r ku lueel ba Amerika ku nyan nhiëër cuk ke nï, go cä lɛɛr ku le yïn, yïn ba lɛɛr jur bɛ̈n piny yïn man tɔ̈ tënë, bï juɔ̈ɔ̈r. Yen yïn kɔc piɔ̈ɔ̈th ku lueel yïn ba Amerika, ku yïn ë dït Afrika. Ku cï cïn ë path path röt, abä la rɔt ke rɔt. Wɔ cï bä yɔŋ, ku duɔ̈kkë kat, ku cï cïn ë path path röt. Touch play. Man serious talk. Nyan nɔŋ de cïn a jirin cïn pampas de. Cï ke bɛ ala kuro ya. Excuse me, ɛn cie cieŋ pampas. Acie yök acï man cak le cieŋ pampas. Ɛn ë nyan ë figure 8 cïn no pampas. Okay, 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 okay. You read butting, King Mary again and again. Somebody say, you cieŋ pampas, you read. Then mama baby, you don't know you go. You don't know you well. You don't know you well. America. Give me that song, boy. I love that. Check, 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 check. Simba keep telling. Oh, I can't tell. It's a panic to me, man. One song, one song, Simba. Okay, thank you. Acie cieŋ Pampers yï ric. Mugic, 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 DJ. Waca ke leec, wut Pajiɛk aca leec kë cï lueel Palɛn në köölë, ku jɔ ya wut Ayual ëbën. Këden röör ke wer ker akuɛ̈r röör tɔ̈ kënë bï ka ŋiɛc duëëde wën. Cam acie kë. Mugic, mugic, mugic. Mugic, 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 di. Manden wo diäk. Na cï monydu cï a lɔ pol wer ɣɔn, ye tïŋ ke loi dɛ̈n pei. Dun ë man anïŋ thiindun tɔ̈ kën yïn ye kuɔny ë monydu. Monydu ya. Shukran. So what? Thank you so much. Ku ye lueel ya na tɔ̈ kï kën thiëëk, ke kɔ̈k thiëëk. Acɔl Queen Fire. Adi le go kɔɔr ago bɛ̈ɛ̈i bï e piɔ̈u ku lueel, ë? Nyan thii an cï dhiɔp ku apiɔ̈u guɛn na guɛn du thiëëk ya lɔ̈ɔ̈m. Ladies and gentlemen, put your hands for that big guys. Wek kɔc kuɔ cï nɔm ket kɔc röt. Nhiam athiɔ̈k luel anyan thïn ë teŋic. Go Queen Fire go bɛ bɛ̈n ku bɛ dïn ë ca piŋ bɛ tääu. Bɛ tääu. Ëmɛ thiɔ̈k akɔɔr ku bï këdït ë cɔl Daddy P. Musical advisor. Daddy P. Malo mauda na. Bɛ̈r bɛ cär ke bï tuŋ de da. Bɛ̈r bɛ da. Thank you, Makɔlec. Yen mu ja nyan ke Queen Fire. Din ë piɛth, lakin ë luel ka röör ke Bor Town. Nɔŋ ku mïcïla wär röör Juba. Woi riar, woi la Bor Town wëndiɛ. Ai, wä cïn mïcïla. Ɛn Daddy P, musical advisor, yak gam na madia. Woi jam piɛth woi yen, ɔn ë ler guɔl yar. Ku la riɔm nɔm në tak. Ije. Mugic, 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 mugic DJ. Ɛn ë leŋ gur bɛ a cɔp piny, mɔr diök mɔr ŋany ku dɔt, ca dhur ra yak yek yek, ya lɛ gi dhuk cien cien. Boy, one boy in the building. The baddest, the toughest, the machine doctor. Yes, sir. Selector boy, one boy. Big it up. Selector Chris, Homeland Entertainment, Selector Entertainment. Daddy P, thank you so much, Allah. We better than the rest. Acau, au, cakɛ, yïn cï bɛ thiaak, yïn cï thuk yɔ. Nyan ë muɔny ya bɛ rɔt looi cï thil ma, nyan cï mal pei. Acau, au, cakɛ, yïn cï bɛ thiaak, yïn cï thuk yɔ. Nyan ë muɔny ya bɛ rɔt looi cï thil ma, nyan cï mal pei. Acau, au, cakɛ, yïn cï bɛ thiaak, yïn cï thuk yɔ. Nyan ë muɔny ya bɛ rɔt looi cï thil ma, nyan cï mal pei. Thank you so much, Allah say. Karaje, acän maren kï nɔn cal ba pos. Ɛn wën an cït, Daddy P musical advisor, my witness, thank you so much, Allah. You got on my angel star, you got on my angel star. Uganda, acï lɔ dɔm mama, you got on my angel star. You got on my angel star, you got on my angel star. Uganda, acï lɔ dɔm mama, you got on my angel star. You got on my angel star, you got on my angel star. Uganda, acï lɔ dɔm mama, you got on my angel star. Baby, nyara, baby girl, nyan ma. Lakin no ma girl, you are in a yo. Ba tiam wa ko, ku jol ku run mu, ku yuku wa ipa, ku yuku wa ko kimbo. Ako my angel star, you got on my angel star. Uganda, acï lɔ dɔm mama, you got on my angel star. You got on my angel star, you got on my angel star. Uganda, acï lɔ dɔm mama, you got on my angel star. You got on my angel star, you got on my angel star. Uganda, acï Kï lɔ. Ka wärë ke ŋö mïth yɔlë. So rin bän jam ɛn, a jam about peace. Ku rin Junub. Ku acie Junub yen luɛl ëtök, aluɛl acï Madiŋ Bor, aluɛl acï Awil, acï Dor, acï ŋa, luɛl raan ëbɛ̈n. So, DJ. yïn cuk lueel në rin kuɔn. Junubda yïn cuk lueel në gup kuɔn, can buk nïm lɔ̈ɔ̈m. Lakin ëmën, cam bï cï wɔ nyaai, cï baai kun, Junub cï gup kuɔn ëmën. Lakin Junub, cïn të kë lënë Junub. Don't worry, cïn të kë lënë Junub. Don't worry, cïn të kë lënë Junub. Don't worry, cïn të kë lënë Junub. Lakin Junub, cïn, mashakil ta kunde ma indu faida. Mashakil ta kunde ma indu faida. Mashakil ta kunde ma indu faida. Junub, Junub panda, qalbu tiel. Junub, Junub, Junub panda, Junub, Junub panda, qalbu tiel. Junub, Junub, Junub panda, bai panda ni kï cï bɛ̈n wɔ cin. Mɛt ku piɔ̈ɔ̈th ëtök ku juëc ku kë gɔ̈ɔ̈r. Junub, ku wek bɛ̈nyden cï wɔ waar. Ku rin ke bɛ̈nyden cï wɔ waar. Ku rin ke mïth kuɔn cï döŋ. Ku rin ke mïth kuɔn cï döŋ. Döŋ dɛ ke bɛ wɔ ke ke wɔ nyïïr ke. Adɛ̈ŋ wɔ röt ke le. Ku me wɔ ni wɔ ri. Lakin kaman kan mɔ ku Dinka Nuer. Wala Coli, Mundari, wala Kakwa, Murle, wala Bargazal. Junubin, fi Jumuhuriya, Kakuna, Nigeria, wana lagala ya Junubin. Fi Bukura, fi South Sudan, fi Yawan. Junub, Junub panda. Thank you. Ade luel tuŋ. Minister, luɔi diäär ciɛk dït abï lɛ̈k ke kuɔm ke lɔn tuŋ. Luel yom cï ben anɔŋ kɔ̈k bï tɔŋ ajɔ tɔŋ kɔ̈k tuut. Kum lɔn tuŋ. Bär thïn, bär thïn. Kum lɔn tuŋ. Deŋ piɔ̈ndiɛ̈ cä thɛl anai nɔŋ wɛ̈t ciɛɛŋ yum aguɛrɛi baai. Wek kamaan ku wec akɔm buɔɔt ku wec aka leec bɛ̈n duɔ̈n. My co-artist, welcome to Shirkat. Mike, big up to yourself. Wec aka muɔ̈th bɛ̈n bɛ̈n duɔ̈n. Ku Pajiɛɛk, kë ca looi ke path arëët. Now, anɔŋ kɔc kɔ̈k ke nɔŋ piɔ̈u bï lui kuet music bï waar. 'Cause Bor, panden Greater Bor ëbɛ̈n, music ë cie lööm ke ke thiëkic. Ku na ca wɔ nyic ëmënë, lɛc duɔ̈n. Ku rin kuɔn abï dhiaŋ jäl from here. Abï lɔ të mec arëët, rin ka Pajiɛɛk. Tɛ̈k dan nɔŋ raan kuc keek ku acï ke nyic ëmënë. So, wec aka leec. Dït ë jam. Ɛn ee wun yööt, mɔ̈r thiiŋ ë mɔ̈r ya röör në jë tök. Wek kɔc kuɔ. Ka bä lueel ë tök, ɛn cï bï. Ai raan bɔ̈ me, raan ë cï man thiɔ̈k ë can agöli ku jiëë bï lɛc. Wäär, ë raan ë ka nyiɛɛi. Wäär thiɔ̈k wäär. Wäär thiɔ̈k wäär, wec ë piŋ ëbɛ̈n kë cï rɔt looi baai. Ku wook ëbɛ̈n, ë col ke loi rɔt. Ku kënë, taban, ɛn, ë ya request, kɔc jäl ajuëc, ku ka baai cï riɔ̈ɔ̈k. Yan request në wook ëbɛ̈n acï wo nïm kuɔ̈t wo läŋ for 1 minute or for less than a minute. Aiwa, 1 minute for So, moment of silence. A moment of silence. Pana ŋö. Yes. Bela wär pïïr ka war wuti yɛn. Moment of silence. Thank you so much, Nico J. Lon ayuk pal MC. All right, it's okay. Shukran. Thank you. Dït ë jäl jam la. Din ba lɛ̈k week. Acïn din bï tääu DJ. Dït ë jam la. Päl ku jam rac ake ɣöök kënë. Ke ya but ë lueel yen ke nyi riɔ̈ɔ̈k, tɔŋ ma teem kɔɔr bï riɔ̈ɔ̈k, päl ka tök, wek aa nɔm la we baai, duɔ̈kkë. Yan ka bɛ̈th ëmënë, kë lë wek advice, ku dït, päl ka tök thok, wek aa nɔm la we baai, duɔ̈kkë jɔk cä lur ë liep thok, acie yiicde. Jɔlku jam puɔl ake ɣöök kënë, ke ye but ë lueel yen ke nyin yök ke tɔŋ ma teem kɔɔr bï riɔ̈ɔ̈k, päl ka tök thok, wek aa nɔm la we baai, duɔ̈kkë jɔk cä lur ë liep thok, acie yiicde. So jiëëku, ka juëc ye ke looi ku ka yïn ya, jiëëku keek. Wɔ ye man baai, wun acuk nɔm panda, ye ma ye nɔm ku piɔ̈n adë. Pan Bor ku tɛk ke du ayuk dhiɛl nyin yic abä man. Cuɛi keer ku cuɛi ye thɔn acäŋ pande, wɔ ye tiɛm ë rin kuɔ. Rin kuɔn ka rin ke Greater Bor. Ayï kɔc kɔ̈k ayï ku kuɔny nyaai, but nyaai ke nɔm rɛɛcë. Cïn kë tɔ̈ thïn. From today. Yen, kënë köölda. Ɛn acï bɛ̈n ɣɔn kamaan. Anɔŋ man thiin kaar ba nyuɔ̈th wël ënë. Dr. Dave Jorot. Yen ëmɛn, tɛ̈k de nɔŋ raan wek thiëëc tïŋ. Is so talented. Anɔŋ diɛt. Aya kɔɔr wɔ nyuɔ̈th wɔ man wek panda. Cak bɔ̈ tɛ̈n. Ɛn ke bï de këden yen tɔ̈ kënë yen bï nyuɔ̈th we. So, just allow me ba cɔɔl, ku bï këthiin de bï nyuɔ̈th wek. So, bär baba, bär, I really appreciate Dr. Days. Bär. Ëmɛn Yirol, all the way from Yirol. Anɔŋ wäär cam ë Yirol, kɔc ka ca looi lɔ, ku ŋadï wɔ ke lɔ ye Bilpam Akec. I feel at home because of them. Awä lor apɛi, lor kën wä kɔn lor, acï raan dɛ cï tïŋ. So I came with him. Performance ke acak guɔ tïŋ internet. Ëmɛn nhiam panden mɛn Yirol. Yen ka kër 11, twin brothers. So, Dr. Dave, tafadhal baba, bye. Ana nhiaar panda Yirol, pandït ɛn thïn. Ije. telling you. Raan thiin kënë ca luɔi amaze wäär Yirol. Crowd ye ca bɛ̈i even ë wɔ ca nɔm nyïïn. Wɔ lɛɛr piny. So raan kënë, I really appreciate his talent. Ku wek ca ke lɛc ya ca gam dhaman. So, wɔ bï lɔ tueŋ. Shukran duɔ̈n, wek ca ke lɛc ëbɛ̈n. Ee yen, ɛn a dhuɛ̈ŋ peet. Raan ëbɛ̈n akɔ̈r ke ciɛɛŋ, ruääi cï tɔ̈u ciëën, ku löŋ acï dhoŋ kɔ̈u. Löŋ thɛɛr ɣɔn yen jiëëŋ, ku ye ke weŋ këdiäk, ye ke tɛ̈n ë liɔ̈n man jiɛɛm wok, ku ke lɔ ke ɣet. Abɛɛr acï bï thiëëu, ku wun ë thok ë lueel baai, yen tɔ̈ në mɛn cïn ë weŋ peec. Wut Pakɔ̈u, Pakɔm da jaŋ ë kuur, alɔŋ jɔ bul cïn bul cɔk. Wut Pakɔ̈u, akën kɔn nɔŋ ë weŋ de Pakën de. Piny kɔn de yen yï la kɔɔr, yen yï la kɔɔr bï a lueet ë wëër yen cän yï. Yïn aril yï tör, atɛɛr ke jur ai kuɔth, ku atɛɛrkiɛ ayak apuɔl rin ka yan yök awei në piny nɔm. King David wën ë duööt walɛn tiŋ piny adï. Ɛn ë ɣapiɔ̈u tɔŋ ke ɛn ka ya dhuɛ̈ŋ, adhuɛ̈ŋ cï beri, adhuɛ̈ŋ wën ë käŋ guum, adhuɛ̈ŋ wën cie piŋ anai ke jur. Lɔŋdiɛ̈ akän gam bï ya täi pei majök, ku yïndiɛ̈ akän cuar baai thok, ka ya piŋ akë thil ayɔt, ku la teŋ nhial, majöŋdiɛ̈ cai pek ë gɛɛr ë wär. Majöŋdiɛ̈ ɛn ë käŋ guum, ɛn ë käŋ guum ba wëi jän nak ba guöl acuei piny nɔm ka cï raan piŋ a. Kɔc cï tiɛɛl piööc awär abëŋ ye kɔc nhiaar gup, ku raan a en gäk, wä raan wën ye gup theeŋ majök yï cieŋ mal mariar yï cieŋ riëëu. Ɛn cie tuɔɔc riäi, ɛn cie thiöök ku lɔ muk taak acä gam. Këc amaan yen ka ya ril, ba ril ba ya ciɛɛr akɔn mayɔm, ɛn piɔ̈u thuɛny cï gɛrɛŋ kɔn kuek kör thun, ku puɔl deŋ makuac aduɔŋ bï buk. Majöŋ yɔn kɔc nhiaar ëbɛ̈n ei, majöŋ yäär, ca kɔc cï kuany yiic, ca kɔc cï maan wun nɔŋ raan piɛth, ku raan rac ɛn kɔc nhiaar ëbɛ̈n. Ɛn bï ket yïn mariar cï baai nhiaar, yen ka cɔɔl ë diɛn. Tamam, tamam, tamam. Ɛn ë mɔ̈ɔ̈th bï cïn ariar bï tïn ya bɛ̈ny. Ka cï rɔt wan a jiääŋ ku duɔ̈n maŋai, ba yï thiɛɛi cï Michael atɛ̈. Wën ë deŋ biar abit. Ɛn nhiaar ë ɣöö kɔc thiekiic, majöŋ ye yïn yar riëëu cï duɔ̈n mawuɔ̈m, duɔ̈t atëm bïr buɔ̈m thiëër adhuɛ̈ŋ ayual mathɔndït. Ɛn ë kɔc keek cï pan ɛn kɔc wɛɛt, ku kɔc nïm lääu, agut madu pan cï ë deŋ rɛndiɛ. Ya jiëëŋ jɔ lek piny ŋe macök. Tɔ̈u din jɔŋ le ye din tuŋ ni rɔt bä man cɔl ya din nɔm. Acïn din din kɛɛr. Alright, selector, boy, boy, yo, you feel it? Selector, the one baddest, the toughest, the hardest. Alright, then, we keep it bombing. Selector, boy, one boy, you feel it? Gur ba cɔk piny, mɔr juk mɔr ŋany kudɔ, ca gur ra. Nɔŋ Pil Pama Kec, Daniel Tuka, John New, Pil Brothers, ku jɔl a our brother Kang, ku jɔl a Master Maciec man wën cï kek bɛ̈n. Ee kë tɔ̈ tënë bän ë panan ke bɔ̈ tënë. So we will limit the program, acïn alueel ayen ana cï tit bɛ̈n ke juëc ɣɔn en pïu thiau piny baai, ke cie raan bɛ̈n ë bɛ̈n ku thiu pïu piny baai. Ka lɔ bï baai wään ke cï riääk. Can kɔ̈k kec acï ŋäc kedhie. So wɔ program da bu limit. Ku kërë nyuc wɔ kenë, anɔŋ të bï yen thïn, paan cɔl Ayual. Ke ke tɔ̈ thïn bɛ̈ny panan ke tïï yith acï wun ba yen, can aköl da ye cuɔl, ku abï rɔt kan jɔt bï wek wep anɔŋ raan ku cen ke be nyic, bol panan. Yïn bï rɔt jɔt ba kɔc wep le yï cin, yen ke bol panan kënë. Ee bï tɔ̈ wɔ ka nyuc ë kul ë bol location yic, ku bɛ̈n nɔŋ wɔ. Le cäŋ abï bï juɛɛr wɔ nïïm, ku panan bï ket ke, ee Bil Pama Kec, ee Twin Brothers, ee Black Beauty, ee Mawun Col, ku jɔl a Jacob Gai, ke ka panan cï döŋ ke dhïc. Wɔ ke bɔ̈ luɔk bï bï cuet, wɔ ke cï bɔ̈ tënë ke wɔ bï bï diɛt. Ana ye panan cï waan, ke dhaman miɛt acie rɔm kën ke dhïc we batka. Greater Bor Artists in Juba, fadhal, ba bï juɛɛr wɔ nïïm yeŋö cɔ wɔ ke tɔ̈ wɔ cï dut an cï kɔ̈u aya. Lakin anɔŋ creative ke yï wɔ dut ya. Kan en ke man apat. An cï protocol ca bï gɔ̈ɔ̈r yen ëbën, wek ca kek raamu. Ɛn ane cɔl Adem Ajäŋ, kursi mɔ̈ɔ̈r kakë nhiɛɛn cil, my brother Gɛ̈ŋ Ŋar Jök, kakë nhiɛɛn cï lueel. Akulum de dhuëëŋ në mïth ke paan Bor. Kë yen ë kë kaar ba lueel, ë kë mat wenïïm. Kë yen ë kë bï wook në yom yic. Aŋɔ̈r kë akën guɔ la thïn, ke ba lueel wut Pajiëŋ weyee, Pajiëŋ weyee, Pajiɛk. Ye Pajiëŋ wek Pajiɛk, Pajiɛk. Cï raan dɔn tën. Wut Pajiɛk weyee, wut Pajiɛk weyee. Ade piɔ̈u miɛt, raan piɔ̈u miɛt, ë ka juëc aa ke wuɔ̈c cök. Ade piɔ̈u miɛt lɔ wut Pajiɛk. Akï rɔt kɔn looi, kï rɔt kɔn looi kɔc luaan. Lɔŋ ɛn ke yom dït wun cï puɔ̈t, ku jɔn aka duɛ̈tke, aya ke kueen ke ya thiɛɛi. Cïn kërɛɛc tɔ̈ thïn. Ke mat wenïïm ëköölë, independence, wut Pajiɛk, loiku wään pɛɛi nïn 16. Pajiɛk ke wun ë wuɔ̈r ka yuään, paan cɔl Tui, paan cɔl Nyuak Waŋ Wulei. Na wä looi ka juëc, ënë kë cï ke looi, ee kë kï rɔt kɔn looi nɔŋ wook. De wɛ̈t cï bɛ̈n bei nɔŋ keek, ku luelkï wun cɔl Plain. Ayok tïŋ paan ë Jɔŋlei, aye county acï ke lëu, aye payam acï ke lëu. So, kë buk looi, na de buk looi në thaade, ka buk kek aa kueen ke payam ku ka ye county. So, acï wek bɛ yen miɔɔr Majak bï we tek pïu, ku ye Madiŋ, miɔɔr kek buk arëët. Kënë ka pïu kuɔn ke de ku ye ke köölë, ajuɛɛr ë looi wut Pajiɛk, ë riɔ̈ŋ raan ë cɔl Akɔn, Akɔn ë Deŋ Gɛrɛŋ. yen ka lak riɔ̈ŋ, ku lueel miɔɔr yen, abï në plan ke Jɔŋlei, ku jɔl amäthken ke Junub Sudan abï ke dek pïu. Kënë ke ke mat wɔ nïïm ë baai. Yani wut Pajiɛɛk, kënë akën bɛ ya plan ke paan Jɔŋlei, ku ye paan de Greater Bor. Acie mathɔɔr ë Junub. Kɔc wën yak piŋ ke yï Bill Palm Akec. Ayeku lueel ka cïn raan dɛ̈ cï döŋ cïn wär keek, na ye raan cï döŋ cïn wär keek, ayeku lueel ka liu. Ë raan cï döŋ kën, gɛ̈ɛ̈u londɛn ë gäu en, ku ka plan dït kuɔn ke Junub cï bɛ̈n. Atɔ̈ yï Bol plan, ke na gut Madun Pancol Deŋ Ajäŋ, ku jɔl a plan en cï nyuc piny ëbën. Ayeku lueel ke dun athiek ke në rin ke Nhialic. Kë yen kë kaar ba lueel aya, ë la wɔ ye ku ya artist. An ba lɛc aba dhööŋ kɔc cï röör yïn wën ëkɔ̈u. Agut tɔ̈ cï paandu, ku kut tik baai apiɛth, ku nyuc kamanduɔn cï bɛ lɔŋ yïn ku cï lec, ke ŋic ke ku ka bï a riääk. Mabruk lɔŋ week, wek plan kuɔn wën ke röör luɔi wën ëkɔ̈u. Na gäi raan tök rin ëmën ka luɔi yɔŋ wën ëkɔ̈u rin. Lakin aŋic Nhialic keek, cä la bä ke guɔ apian yɛn. Alɔŋ ye apiai dhiëth ku ka röör luɔi, ku ke kënë bï piɛɛk cït man. Ku lɔŋ kɔc cï wek kuɔc, cï kursi ka cï ke juiir, bï këdan bï aa ke thiekic. Wek ca kek leec ëbën, wek artist ke cï kɔ̈ɔ̈c, ye kënë ye wut piath. Abï bɛ̈n cïn ë wɛ̈t raan de yen, wek kɔc cï kɔc cɔɔl. Bɔn den ka wën acïn ka ben bɛ jam baden, ku acïn recognize wën. Kë mat wën yïn abɔ̈ bei në maktam den ye can raan ëbën adït ye rɔt jɔt thïn. So, wo ca juëc acuk looi payam yic, counties yic, agut bï lɔ state yic, agut bï lɔ Junub Sudan. Wo tɔ̈ man under Union of South Sudan. Ka ber ka ba lɛ̈k we artist ëbɛ̈n tënë, we juëc arëët. We cï bï ket wedhie, ku kɔc juëc abï ket. Kë ba thɔ̈n we kïn, wo juëc ke we artist. Ku artist ke Junub ëbën aa röt juiir. Ku ka cïn kë yï nyuɔɔth man ye plan. Ayeku lueel wook, wo cï naŋ ë branch bɛ̈ɛ̈i baai tënë wun ku shirkat ë cɔl Entertainment Authority. Entertainment Authority akɔɔr bï ŋic ë artist ke dï ke tɔ̈ paan de Junub Sudan. Wek ëbën, wek artist ke rɛ̈ɛ̈r ë side dan ë tɔ̈ thïn ë cɔl Gumbo. Most of you are kë cɔl ID. Ba ya plan cï rïsim paan de Junub ayakë ignore. Ku yen acuk lueel yen acïn artist bï barnamij de looi ke kën kɔn nɛŋ buthaga. Ku ŋɛk kë ca looi në rɔt looi. So na tääu ke we artist, ku tääu ke bäk nɛŋ buthagat kun, bäk nɛŋ IDs kun. Yï puɔ̈u ba ya thiɔ̈ɔ̈ŋ ëtënë, ku jɔl a bɛ̈ɛ̈i bei maktam de union yic. Acan bï yïn a qualify, ke yïn ye artist. Ku na buk jɔ ya lueel ŋɛk, Adem Ajiaŋ ye artist, ŋɛk ye artist, ŋɛk ye artist. Yïn ë plan, yɔŋ yï nyuɔɔth. Aŋic ayïn ket, lakin acïn kë yï nyuɔɔth lɔŋ ɛn. Dam ku thok ëkööl atuɔ̈ny, aba ya ket ëtënë ke ŋic, yïn raan cuk license. Tiɛɛr bun, tiɛɛr bun ë dɛŋ tiɛɛr tiɛɛr ɣöö. Ye wɛ̈t wën ë cï rɔt lueel, we artist wek ket wedhie, ku institution cuk looi kan. Kë cï yen diä, aa kɔc kuɔn cï yom ca thiëkic. Kënë acuk them, buk cɔɔl ke emergency. Ku acuk lueel kënë kë bï röt bɛ jam, bï röt bɛ pol. Akɔc kuɔn ke tɔ̈ man ke guest kuɔ, aa kɔc ke shabab. Wo cï raan cɔl John Awam acä ke tïŋ ë maktam de Teya ë tui. Acï bɛ̈n acï këdan acï bɛ caato. Raan cɔl Akɔc kan ë këthiin, ke ka jiël ëde, acï kursi de guest of honor acï ke loor. Ku jɔ raan cɔl Tuc acï bɛ̈n ke chief guest of today, bï rɔt dhiën baden. Deŋ Awuɔɔr abɛ̈n baden, acï athaar dïk abɛ̈n. Wek kɔc kuɔ, wɛ̈t ciëënden akër, wek paan Bor. Duku rin kuɔ ca jɔr miëth keek. Duku rin kuɔ ca riëëk miëth keek. Na cuku bɛ̈n, ku cuɔ mïth mar cï man ëköölë, ke wek rin kuɔ yok keek theek. Wek kɔc wën ke cï ket ëbën cï panda lɛc nɔm, wo ca ke luɔi mabruk. Acäkï tïŋ në thaa thok bï raan jam, an, la jal live ku lɛ̈ɛ̈t yen. Ku ka cie ke bä ke lueel ye kënë yic. Ku ka ya lueel week, mïth acï gäk arëët, mïth ye riääk baai. Ku wek lɔŋ artist juëc ke cï jäl baai tën, wek aa ke thal aguɔ̈r piny, wek aa cam, wek aa rɛɛc rinkuɔ, cie wek wek kɔc ke tɔ̈u tën. Kën aya wek yɔ̈ɔ̈k, tɔ̈ ŋɛk këde legacy de. Rin cïn wuk yï päl paandun ku jɔl amɔɔr, ku yï bɛ̈n baai nɔm, tek rinku, ku matku paanda yic. Plan ë baai ye riɔ̈ɔ̈k, ku ke baai ye cuɔl. Kën ka thɔ̈n wek arëët, ku ba cätu ë kamaan kuɔn ke cï bɛ̈n, wo liim, acan aye thiin wo caan thïn tëthiin, wo ke cɔɔl paan Bor, Greater Bor. Go jɔ Greater Bor, jɔ nɛn, aduk ɛn thii ke tɔ̈u ë cök, ku jɔ maar ë bɛ̈n yök raan tök. Kënë aya lueel wɛ̈ɛ̈r ë kääc an thïn, ku wo paan tök wedhie. Loku këdäŋ acan aca tïŋ anɔŋ counties kënë ke representing. Na cuk röt piŋ në thaa tɔ̈ an thïn, wo cï röt piŋ agut thaa dɛ. Rin ke cuk röt thok Bɛ̈nydït la. Wo ca kek lec wek kɔc ëbɛ̈n, wek aa kɔc nhiaar baai. Ku kɔc ke rɛ̈ɛ̈r bï ke tik cöök kɛn bï ke thiäŋ, aa ka ke jiëëuken acie kakuɔ. Ku wo kɔc ëbɛ̈n wo ka nhiaar paanda. Dɔ̈ɔ̈rdan cï wut Pajiɛɛk cï luɔi wook ë, ŋa bï a la tueŋda, ŋa thok ŋa bï we a cam, wɛ̈t thok ŋa bï we a lueel. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. All right, ladies and gentlemen, put your hands together for one and only Agun Mabur Pancol Ajak. Wek cak leec wedhie, wek kɔc cï guëër. Kuan cï pan ë nïn acak leec, wek kɔc cï bɛ̈n tɛ̈n. Kɔc ke guiir kënë bï ke tënë looi lä, acak leec, yïn bɛ̈ny Adam yïn ca leec. Anɔŋ raan dït ë kuany ke bɛ̈ny, ku mɛc mïth, ku mɛc kɔc dït. Ku anɔŋ raan thiin le bï kuany ke meth, mɛc kɔc mïth, ku mɛc kɔc dït, pïïr atɔ̈u ya. Kë cɔk ɛn cɔk awën, ɛn na ye bɛ̈ny ke yï meth ku jal liu, ke ka lɔ woi cï ka man bänydu. Yen acïn cä dhil röt, bänydu aca gam yïn ë bɛ̈nydiɛ̈, yen ë bä ɛn. An bï tɔ̈u ë bänydun ë cök ke yï bɛ̈nydiɛ̈. Wuot, aye tɔ̈u ke wuot, ku ka ye wun naŋ bɛ̈nyde. Tɛk däŋ ë bänydun nɔŋ kɔc ke wun däŋ le bïk la lueel yïn cie bɛ̈nyda. Ku akë wën ca lueel yen ë kar ba lɛ̈k yïn. Kɔc tɔ̈u your leadership, cɔk nɔŋ ID kedhie. An cï Garaŋ Ŋar Jök, aca tïŋ tɛ̈n ë raan acï dac tɔ̈u ministry të wën. Ba raan abï lɔŋdït abï looi. Raan ëbɛ̈n bï tɔ̈u yï cök. Cɔk raan nɔŋ ID, ID abï bɛ̈i bɛ̈i. ID ye bɛ̈i bɛ̈i wëu. Abï na kë bï a kan muktabic, na cam ada cɔl, ke yïn bï kɔc a cɔl ë këthin tɔ̈u muktabic. Kënë alë ba thɔ̈n yïn, ke ba ɣɛn, aca lueel ɛn bï lɔ ba këdäŋ lɔ atɛ̈n, ku ba jɔ lɔ jäl. Wek wut Pajiɛɛk, wek cak leec arëët, wek kɔc we yök, ë miëth bäk yen panɛn. Acï bï mɛndu acie kën raan däŋ, panɛn ayuku miɛt ë bänydu yic, ku acï dac mac të wën, ku ka kën wok yök wok cuetkë. Acï bï mɛndu, yïn Adem Ajäŋ acie ë miɛt ë guöpdu. Man cïn ë cï gɔl ya tɛ̈k däŋ bï panɛn a miɔɔc ë kë ge bï a looi kɔc, ka ye activities ajuëc, ka ye kɔc kuɔk ke looi. Min cök ku miɛt ya, wek cak leec, wek wut Pajiɛɛk. Ɛn cï bï ket, panɛn cï bɛ̈n cï man yï Bill Pam Akec tɔ̈u nɔ wën. Bill Pam yïn amuɔ̈th arëët. Ee raan dït agök, ku ke panɛn thiekic. Ana ca bɛ̈n ë kënë yic, ke ke piɛth arëët, kɔc cath ë yïn, yïn raan thiin wën. Aca leec, cɔk këndu atɔ̈u, ku tɔ̈u thukul yic yïn meth, du bï lueel ba ya panan ba, bï ya këden ba luɔi. Wek panɛn, wek cak leec. Cɔk ku nhiëër ca tɔ̈u. Panɛn aye röt piac ba maan ku diɛt ë wek ket. Acie diɛt ë ke tɛk wok lueel ŋɛk lɔ, lɔ ket käk. Ee ya nɔm raan, na nɔŋ bïndhu, ku lɔ wär yic le yï kuën, ke bïndhu thok këde yïn acä kuën, acie kë looi këde raan däŋ. Ana cï ŋɛk la mac yök këdïïtde, ke miɛt guöpde ë kënë. Pa këlë ba thɔ̈n week, nhiaar ku röt. Ana piɛŋ du lueel, ye pan en dïït, bï wo yɔ̈ɔ̈k lueel pan col pan en dïït, acie wäär wek ë ket, ee dïït diɛn dhiëëth ɣa. An, run ka 35 ka ket, 35, ku ke dhiëëth raan däŋ thïn, ku lueel ye pan en thïn. Pa en raan dït, yïn wäär. Pa ku jɔ them ana ba ket, aba run ke 30 cït ka kiëk aba ke der, kï ba leec. Kuɛɛr yic tɛ̈n anɔŋ ka juëc kɔc camär, pa na cä ye lëu them, ba lëu. Pa yïn Adem, yïn Adem Ajäŋ cɔl pan ɛn cä nhiaar röt, ye amat ca tɔ̈u. Man tääu ɛn leadership du yic. Ana nɔŋ kɔc cak man nïm ke dhïc, ku lueel pan col ba kɛ̈ɛ̈t kɔc kek nïm kɛn bɔ̈, your leadership. Pa ɛn ba bɛ̈n thoŋdu ku la kɛ̈t ke nïm cï kë ca lueel. Pa man tääu ɛn, ɛn tɔ̈u bänydu yic ëtɛ̈n, kë ba looi, aba piŋ, ku cɔl muktab akööl yic wëu, yen abuk riɛl. Yen abï muktab ariɛl, ku cɔl mat cɔl tɔ̈u, ku cɔl pan ɛn ë ket. Bäk ya advice ya, cak tïŋ nɔŋ la rap man, la rap ë nɔm määt ku bï diɛt piŋ. Ago kɔc a juɔ̈c adöŋ bï ŋɛk a lueel, ye din arac. Ku kë ŋɛk ca lɔ biic, akëër kɔc. Pa kɔc alë bï ke rëër cï man ku bï diɛt piŋ. Ana nɔŋ din cï rɔ wuɔ̈c ke bï raan bï la yöök lueel din dun acie puɔth. Pa ɛn bï jäl, wek pan ɛn cï bɛ̈n, yïn Jɔn Rɔm, yïn ca leec, ca tɔ̈ wën ë ke, pa ku bäny kɔ̈k cï bɛ̈n, wek pan ɛn, wek cak leec wedhie, pa diɛt ɣɔn gɔl ɣok kët, ë ke cuk gɔl kët ku piɛth ke diɛt ëbɛ̈n. Aye looi ya akut bï rɔt jɔŋ yic, ana nɔŋ raan yen ë diɛt ke tueel, kë du piɔ̈u dhaar, tïn panan. Ai, yï cie cäk gɔl ku piɛth diɛt, aye jäl lɔ akut bï rɔt ŋic, pa wek pan ɛn. Aca ye nhiaar bï kɔc a criticize, bï kɔc a lueel ŋɛk acie panan. Apiɛth na lok nyuc, ke kɔc cï bɛ piŋ diɛt. Pa akaar bäk cak. Bäk cak ago kɔc a piŋ diɛt, kun yak cak diɛt puɔth, ku duɔ̈k ciek diɛt rac, ku duɔ̈k ciek diɛt ë wo tek yiic. Yak cak diɛt ë wo mat yiic. Ɛn acïn dïït bä la thïn, anɔŋ të bä la thïn. Wek cak leec, bɛ̈n dun, unity akɔɔr buku piööc kɔc man ë wo tök. Acïn Bahr el Ghazal, acïn Bor, acïn Door, panan acïn gabilia, pa yök röt nhiaar, ku wo jut töŋ ë cɔl panan. Thank you. Bor oyee! Jonglei State oyee! Ee pan nhiam wok rëër, pan cɔl Jonglei State, ee pan nhiam wok, pan diɛt. Na cɔk piŋ thïn, bï cak ba wak ka wok abä thïn. Thank you so much. So, wok abä buk col ë riŋ, acie ket ë bï wok, ku na cï cɔl bä ket, ke tuic ke koor path ku dhuɔ̈k bä la nyuc. So, DJ, any song from Twin Brothers. Ya jamana, dhaman aliu, ku kane kënë miɛt puɔ̈u. Pajiɛk wek acuk ke leec. Wok anɔŋ Pajiɛk kuat tëtui. Ake ka nɛk koor ɣɔn. So, kɔc cɔl Pajiɛk aa kɔc kekic. So, alɛc, ayoku yiëk wok pandiɛ̈. Ku Nhialic abï ke kuɔn ajuak, ba kɔ̈k bɛ looi ke wërkë. Shukran. Adam Ajaŋ yïn cuk dhuɔ̈k alɛc. Acï luel maath wärde. Adam Ajaŋ arɛ̈ɛ̈r kum in 2018 up to now. Wok acï jat dït ye cin bɛ̈n, wo mïth. Maath wärde. Ka juëc acuk ke looi ke Adam, ku yïn Adam, cï dël la, Nhialic bï kɔc kï. Shukran. Këdiɛ̈. Shukran, wärë cuɛ. Shukran. MC. Thank you so much. Anɔŋ great word. Ku yen ke bɔ̈ ke Pajiɛk. Kë cï kɔn raan ya looi, yen ka bɔ̈ ke Pajiɛk. Ka looi panɛn, kë bäk looi panɛn, acï Pajiɛk. Ye kë ye raan wën cï lony yɔŋ ye looi, yen bïk luɔi. Raan cï lony ku ye kaar ke ye wun kaar wek bï ye lony, cän wek kɔckun ka bɔ̈. Ëlɔ le dhaman mɛnh thiin tï, aca kɔɔr ba rɔt jɔɔr wën. Mɛnh thiin tï, Mario ë my co-director. Mario aba yiën wëu, bï dhil ye mɛnh thiin tï bï dɔm. Yïn raan ë wun yïn wun, aba cuar piny. Whatever money it take, kɔɔr wëu kadi, aba pay on behalf of Pajiɛk community. Bro, yïn ca yiën music video, acie an bï bɛ shoot, ë Mario, ku wek cak leec, thank you. Kë bï lueel wɔ bï jɔt ku bï rin adär gɛl bï gɔl wɔ cï bï jam. Wɔ bï diɛ̈. Tääu këdï miɛn rɔm ku ba kɔn bï luŋ dhiau. Tääu këdï miɛn rɔm ku ba kɔn bï luŋ dhiau na wɔ. You are welcome, brother. Yeah. Ka kɔ̈k. All right. An cï bï jam arëët kɔc kɔ̈k because I'm not happy. Because yom yen Nhialic man wath athok ëbën, panda acol ke riääk run, ku acïn kë rɔt geer. Ku ke jur tök aba jur tök yen ka cï wɔ piɛl yic baai tënë, kën aca man, ku yom ya jama. Cu kuma cï nyin tiit wɔ, Nhialic cak nhial ku piny, yom cï rɔt looi panda Jɔŋlei, DJ, Jɔŋlei ke yen ruɔ̈n bɛ̈n, ku ye dhiu en ë tɔ̈ kɛmda wën. Ku yï ke yï piŋ acïn cuk Bible, ee dït. Yom cï, aye ku piŋ yï, yom cï rɔt wuɔ̈c. Jacob Gai, the wonderful man and family. Yo, Selector Square, one of boy in the building. The baddest, the toughest, the machine doctor. Yes, sir. Shukran. Thank you so much, Jacob Gai. Thank you so much. You see, Nyuak Pride Girl Association in Juba. So, Guruma Mola Tema bu cɔl, bï wɛ̈t thiin bï lueel, bu dac piŋ guɔm, ku bu chance gam gurumda. So, Deputy Chairman Deya, John Awong, ku panana de Majang, ku jël a wëu panɛn ke tha. Ku ama wut Pajiɛk, Sudan aca tïŋ tɛ̈n, wut Pajiɛk wek ca kek muɔ̈th. Rin bï a cɔl Mola Tema Yom. Anɔŋ clarification ba kɔn looi. Nyin bï wo thïn, wään ke wo cï kek invited. Adama Jaŋ ka bï invitation, ke wo ye Nyuak Pride Organizing Committee. Ku luel yen anɔŋ bï panɛn looi miak, kɔc bäk bɛ̈n. Ke jur cɔl panɛn acï diër. Diër ku cɔl yïn ke ka cï lui turn down. Kënë ke cï wok bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n. Amɛn chairman committee atɔ̈, acie ɣɛn chairman committee. anyin bï wo thïn ka. Kä bä ke lueel aa wël ke rou. Kɔc tueŋ bä ke kɔn leec, aa ye wut Pajiɛɛk. We wut Pajiɛɛk, we cak kek leec, kë piɛth cak looi. Kë cak looi ëköölë, aya yɔ̈ɔ̈k ke röör kɔn looi. Acïn dhiën cï panɛn kɔn gäm gift kë cï miɔɔr. Amɛn we wut Pajiɛɛk, kë ya tïŋ ke kaak athiɛɛi. Ku athiɛɛiduɔ̈n abï panɛn ke South Sudan cï bɛ̈n ëtɛ̈n, abïk yiɛ̈n week. Ku ɣɛn ka ye mony Awulian. Taban aye lueel ɣɔn, alueel Nyɔŋ Ayual ya Awulian ë gɛm en. Eŋa cïn Ayual, eŋa cïn bɛ kuat ya. Amɛn ë ɣam ŋot ke jam cï raan ɣɔn gɛm nyɔk. Amɛn wut Pajiɛɛk we wut juëc. Na ye wään thɛɛr baai, ku ya Awulian ë jam ka lueel yen, ka lueel yen abï atem abï jɔ loi rot. Lakin mɛn acï a Nhialic, amɛn Nhialic dan Awulian, ku ye Nhialic nyuak, cuk gäm we wut Pajiɛɛk. Wɛn acath my brother Kuɔl Aguën, ke woi kɔc ke committee cï kek tuɔ̈c tɛ̈n, Kuɔl atɔ̈ piny tɛ̈n. Kë ka bä lɛ̈k we panɛn, aban kɔc acï guɔ ariɔ̈ɔ̈c, acan bï we lɛ̈k wël, can ee loi pananin, na lɛ̈k ke wɛ̈ɛ̈r ka ke tïŋ. Lakin ɛn acï bï riɔ̈c wek, kë bä lɛ̈k wek kï, we pananin. Kë yak looi we panɛn acï rac, ye cɔl këde cï rac. Ë ya gift, ë ya kë ye Nhialic ë ŋai, na cï panan ke Nhialic ka yïn ë yïn. Kë ka bä lɛ̈k wek, na nɔŋ kë cïn kɔc piɔ̈ɔ̈th amiɛt nɔŋ yïn cie panan, ku nɔŋ kë thiin cï yïn yïn, ke cie bä lɔ yï Nairobi, yï Kampala, yï bä rëër hotelic. Bä luöi rɔt paandu, na ye self contained, ma ke luöi rɔt bï na nin thïn. Acie wek wedhie panɛn. Na nɔŋ raan ë luya, ke kën akɔɔr bä ke jɔ kääc. Na nɔŋ kë thiin ca yök, ke cïn ë ŋɛ a capital, ë ŋɛ capital kën. Kën akɔɔr bä invest, ago nɛ̈k kë kuny yïn in future. Wëthiinë, ye ka nhiaar ënë can bä kɔc wënïm, ku aya invitation naan ëköölë, aya nhiaar arëët. Ke abï thök, wook ke we nyuak, Pride Organizing Committee, wäär ënɔɔnë cuk looi ke we nyuak. Wo yï election nyïïr acuk looi, acan bï ke cɔl democracy bï ya exercise, grassroot. Wäär wo nyïïr acuk jɔ kääc ku kënë acie rɔt looi. We pananin ke South Sudan ëbën, na ye kööl ë we inauguration dan ku lak piŋ mia, ke kɔɔr bäk bɛ̈n, ku buk jɔ lɛ bɛ̈ny de Majaŋ acan bï wek jɔ bɔ̈. Wɛ̈t yïn akër. Miɔɔr. Makamda, we cuk e yen, 50,000. We bïk jɔ we piny. Ku na lok bɛ̈n miɔɔr ke miɔɔr. Rin ke bɛ̈nydït. Nɔm thïn acie nadë. Ku cak raan de cak bɛ̈n kën thɔ̈ɔ̈t de ya ke dhiɛc ke nɔm kuc ëmën, lakin acï Pajiɛk acï gɔl. Wɔ kɔɔr raan töŋ wën community, uncle kuɔ Sultan bɛ̈n. Bï wɛ̈t tök lueel, ku jam acï ba ciɛ̈t ke wäär aköldä ë lɔ ku. Nhialic paan adu, ya wut kere ye thɔn nyin, wun ë kueer ë kɔc kua kɔn adu, wun dɛn de wek ë jiɛɛmde. Lala ma lala, thɔn yï thɔn wa, thɔn yï thɔn wa wa wa, ke nyan agun Madiŋ, andi ciëën de nïït ë jɔŋdït, wa tuɔɔk wee cï ma yen ɛn ë Daud, aröön ë thun cï arut cä puɔ̈c. Manyuɔn ë yɔl yɔl ë cï tɔ thiëër bei, nhiaar adït. Hello? Nhiaar adït, nhiaar adït. Lony ke ba kuɛn thiëëŋ la wa. Cän tuŋ nhiaar piɔ̈u. Piɔ̈u röm akuc adem abɔ̈ dɛɛc wur. Pandi ku thɔn baba yan ka me ma dur kuɔi ka ma ŋu jɛl arë pïïr piny a dïnda. Ke ba mɔ̈ɔ̈th makam, ë county rɔt pën alï ne ke ca mɔ̈ɔ̈th rin ke wun wa ku jɔŋdït aje. Aiwa. Ale cï piɔ̈u gɔɔi. Ke na wën jam ke ka piɛth ke ba piŋ, ke we ca ke leec we fananin. Ee bäk ke ya piööc, raan ëbën atɔ̈u ke cï piɔ̈u gɔɔi, ku la piny dït, ke ka mit piɔ̈u, arëp baai cɔl atueŋ. Ee miɛt ë piɔ̈u, yele ke baai cɔl ik. Athiɛɛn Nhialic piny, ke wël aa lueel akï. Ɣɛn ë bɔ̈ ke ya cï piɔ̈u gɔɔi arëët, yan cï piɔ̈u gɔɔi të la week. Alë bï tueŋ. Kuan ë raan ëbɛ̈n akɔɔr bï rin ke kuaar bï ke piŋ. Ë nyan thiin awën cï bɛ̈n tëlë. Akën jam ë kööl wään akën bɛ̈n diɛt. Ka kën rin ke ka yï Madiŋ, awä yï ke loi, aake kën ke piŋ. Ëköölë, acï rin ka yï Madiŋ, acï ke jɔ piŋ, ayï de loi, acï ke piŋ ke ke cï bɛ̈n bei, ka cï bɛ̈n jɔt awut. Wut akï yö, loikuɔ, aye thok thok, ke ke yeku ke lɔ ku piööt keek, ku jɔt keek. Abuk ke bɛ guaŋ thok, ku bï ku ke lɛ̈k wun, ku bï ku ke ka thöl, ku lueel alä ke ke wun, aye thok dhui. Na wään, ke ka cï Tuic jɔ tïŋ ala rek ke lɔc guɔ, aye thok, ku ka ye thok dhui. Acï të lääu, acï lueel ke kɔc ke ka ke Pakɔ̈u, ke ka ke yök ke wut tï Pakɔ̈u. Ku yöŋ ye ke ciel Palom. Acï ke jɔ yiël Palom. Palomden, yiël ka lony, alony ke. Akën bï bɛ cä gääu, kuaŋ ke reu arin. Ee bï bɛ dhuɔ̈k wei, yiël ka ye ke ye lony purut. Ku ke rin cï ke tääu, ee ka jɔt awac. Ajam daŋ wɛc, ku ayï ke loi, kek ade wut bɛ̈n bei, ku kek kakë ke Pakɔ̈u, ajam de ku, ee kɔc ke, acï ayï ke jɔm bɛ̈n bei, ka jam daŋ wɛc, ka cï jɔt ë Palomden. Ku ke rin kë, ku bï jɔl a nyuc Palomda, ku Palomda ka bï wo rin ke jɔm bɛ̈ɛ̈i bei, ku ka bï ku jɔm piäät ke abï wo rin ke wut jam bɛ̈ɛ̈i bei, ka bï wo rin ke kɔc ke bɔ̈ bei, abï ke jam bɛ̈ɛ̈i bei. Wärä kï, ku yen alɔ lueel an, gɔl piɔ̈u. Ade raan mïth ke thak ke lueel ë cï Pajiɛɛk, ye cï ya yï Madiŋ, ë ka jaŋ na ŋuɔc, ka lueel ë cï ke bɔ̈ bei, bïk ya cool ke kuany keek. Ku ke yan cï piɔ̈u bä miɛt wën jɔl kɔc kɛt ëtënë. Kɔc kuɔ, aake kën rin ke kuɛɛr ë del ya piŋ. Ke ke kɔc adööc kuɔ atɔ̈u në bei. Ye, na kɛn rin ke kuɔ piŋ, ke yï cï piɔ̈u miɛt, ke yï cï piɔ̈u miɛt, ë guul ka bï ke ŋoot ke thuk yic, në thaar dɛ të jɔ ɣöör wun ala piɛ̈ɛ̈t ku jɔku rin kua cɔu piny, ku thiɛɛi Nhialic piny. Our brother Makɔl Cuɛi atɔ̈ tï Alɛk Mamir, akën dɔ̈r kueen ke deputy Alɛk Mamir. Yïn Makɔl Cuɛi, lë ba rɔt jɔt ba kɔc wek ben many Mayul, bï nyic lana. Artists oyee! Actually, we are called artists. If I say musicians, it's not gonna make sense. I call us all artists. Ɛn ë mony Dor, lekin ɛn jam thoŋ Muɔnyjäŋ. Mabruk alek. Yen ɛn amit puɔ̈u apɛi, yïn my brother, Adam Ajaŋ. Ɛn cï puɔ̈u miɛt ke yïn. Ku jɔl a paan Bor ëbɛ̈n. For the first time, ba la Bor in 2004 with my father. Bor acie luui kärac. Ana jɔ yor nhom 2005 garib de, jɔl a baptize. Look, can bï raan cït abï jɔ yor nhom 2005. Then paan Bor ke jɔl a kam kë cie 1990, lëu bï na yor nhom. Aca nhiaar wek aa kɔc thiɔ̈k ke Nhialic. Ana mutakid ke cɔl Garden of Eden acï bï tɔ Bor, I think. Garden of Eden atɔ Bor, ku jɔl a part of it ajɔl tɔ Rumbek, pan dhiëth athïn. Ana man Rumbek. South Sudan Artists Union, aca bɛ̈ɛ̈i nhial ania yïn chairman. You are not called chairman, yïn acie chairman. You are the president of Artists of Bor. You are not called chairman, acie cɔl chairman. Ɛn aca ke bɛ̈ny acie suppose ba jam, but an abï jam, lɛn ade kë loi rɔt tɛ̈n aköl, ë luɔndiɛ̈ Entertainment Affairs. And the Secretary General for Music Entertainment Affairs of South Sudan. And my colleague, Doctor John New, a Secretary General for Entertainment and Information itself. Yen muk ilam kënë Junub Sudan bän. Ee support bä, ku bï yen bï jam. Lakin acä yiëk that chance ba jam. Wek fananin, të kuɛn ɛn we one by one, ba we a cɔɔl kulu zol be ismu, ka cï lëu bï rɔt looi. Kë liɛm nɔŋ wek, ku jɔl a wek committee wën looi këdäŋ, artist bitat South Sudan kek tɔ̈ within Jonglei now, ana jam ya tɔ̈ Bor. I want you guys to stand over right here. Ee ka rɔt jɔt bäk bɛ̈n bäk kɔc tɛ̈n bï we tïŋ. Alɔ bäk tɛ̈n ëbɛ̈n, yïn raan ket. Ee fanan ë ket ëbɛ̈n, arts. Yïn raan ket ëbɛ̈n, na kɔɔr ba bɛ̈n tënë. Raan ket ëbɛ̈n. We tïŋ. MC Jairo, jɔl yïn MC aba nyuɔɔc. Kek MC kënë. Ku cï wën dan thiin ë dhɔ̈ŋ thiin ë kënë, our brother, our young brother. Musician ëbɛ̈n, even the younger brother. Jacob Gai atɔ̈ thïn aya. Ei, raan dɛ̈ tɔ̈ wek kɔ̈k cïn, cïn nyuɔɔth nhial tɔ̈ thïn ya. Alo ye war thoŋ Muɔnyjäŋ. Bilpam Akec, I'm not seeing you here, man. Support online. Ɛn kë ca lan we, bäk bɛ̈n we fananin, yat ke we cin nhial. Yen, Adem Ajaŋ cïn cuec ënë jal nɛn. Maŋ wën cïn, maŋ wën cïn yï. Dɔ̈ɔ̈r kala. Kulu zol ë rɛ̈n den thök ke maŋ cïn da ku piŋ. Looi ku kala ku ka maŋ. Maŋ wën cïn ëbɛ̈n. We diɛɛr ë luel akɔc a maŋ wën cïn, we diɛɛr artist ke. One, të luɛl ɛn one up to three, we maŋ wën cïn we diɛɛr. One, two, three. Ata, ŋuc ë dhiau. Adem Ajaŋ maŋ cïn ë tök da looi kala. Simple. So, të kë yök mat, ka cïn kë cɔl music. Music ya nhom kuɔt. Ɛn abɔ̈ ya fanan wät Pancol Deŋ Ajaŋ. Wak tök path cïn ket. Wudu ayɛlë, wudu. En jɔ nhiaar bä ban bɛ̈n fanë. Cï wa thiëëk diäär ka diäk. Bä riääk bä bɛ̈n alë. Tïŋ bɛ̈ɛ̈i ku bï tïŋ, ku jam ke wak ke Pancol Deŋ Ajaŋ gual lɔ kedï. Can bä diäk diäär cï ye bä ke bɛ̈ɛ̈i. Instead bä ke wak kat, en bï yen, ke wak ke bï bɛ̈ɛ̈i. Wek South Sudan artists, go and sit down. Thank you. Can bä bɛ̈n. Anɔŋ kë thiin ë community du ë kuɔny yic. Like my music film said before that you are editor or you are video, whatever, I understand that from you. It's not that easy to get and corporate and extract posted for music in the justice. Is it that possible for us to get a justice without any knowledge about music? That KK Music is now interesting support GC 4949 BBC AR, music entertainment, Afro beats. Which are the artists of Afro music? Afro ke yï ŋa? Yeah, no, Afro. Where are they? Look. Second to that, once you are doing music, don't keep recording without listening to the music of your colleague. You will go direct to his music. Kënë keek, cuŋ röt, piŋ röt, acie bɛ̈n la bɛ̈n, wek acie röt piŋ, because yïn ë ket wak cï ke ket thɛɛr. You have to listen to Adem Ajaŋ music. Ku ka jɔl a kiit waku. Back to the point is that, panan kek tɔ̈ Junub Sudan tɛ̈n ëbɛ̈n, panan ɣer Western world, ku jɔl a abroad ëbɛ̈n, ë lazim bï panan tɔ̈ outside Sudanese. Ë lazim bï naŋ athɛɛk, en thɛɛk en panan tɔ̈ within Junub Sudan. Acie ganun bitat Artists Union en kuɛn bei, but I'm just telling you this. Na ye ganun bitat South Sudan Artists en kuɛn bei, ke some of them ka cï le ba ke lueel, ile bï a wɛ̈t ŋuɛ̈ɛ̈n ke kek lueel ë nɔŋ yï Bilpam Akec. Garang Diop, yïn ba leec man kaya once again. Garang Aŋar Jök, a senior advisor for South Sudan artists. Ku acï riɔ̈ɔ̈c yen because they've been working at Artists Union, ë bɛ̈n ku bɛ̈n, ë bɛ̈n ku bɛ̈n. Na jɔl tïŋ acïn nɔm title, të kuany ye President of South Sudan Artists Union, ka ŋɔt koor. Aŋuɛ̈n buk kuany a senior advisor. Even the president himself. Yen ë kë tɔ̈ yen tënë Garaŋ Ayök. Ku na cï them apɛi bï a cɔɔl ku cɔɔl raan cït John New, our best brother and big man, Philip Makec, yïn cuk leec. Kë looi, kë thiin, kë tëë koor, but to me, acie kë koor. Acïn kë lëu bï thiaar ë nhom kut kërac. Pan anïn anhiar këpath. Pan an thiaar acï lëu bï nhom kut ku kërac. Wɛ̈t ɛn, Bor community, Ai, Bor, cï la thïn bï raan dɛ̈ bï ket, ke can ë le, yïn, bɛ̈ny tɔ̈ akuma dui. Akuma dui cïn raan cï kaŋ ket bï raan dɛ̈ ket, aliu. Ɣɛn acï puɔ̈u miɛt. Ku ganun abuk yiëk ye tïm yen acïn kën IDs bï cïn ke piŋ. Next week, on date 14th of the month, aba yök en ganun enu, ka cïn panan Junub Sudan cath madun ID, ku le yï dɔm club yic kënë cï buk nyic. Na dɔm yic, yic, ke pananin akut ke nhïïm, including me, ku lok ke dhamano buk bɛ̈ɛ̈i aɣeer, but duɔ̈kkë luöi kërac ku lueel yïn abï dhamano, please. Bɛ bɛ̈n, duku music lööm en ee këdun looi ëtök, ë cïn kë thiin de mat ke yen, because music të cïn dhiɔp anɔŋ të lëu bï röl thiöök, ku anɔŋ të dɛ cï lëu bï na cath, ku kërac apɛi ë röl ku wun tënë ket, ku jɔl a yic, ku cök ke cïn micila. Kënë ba naŋ gut thiida, looi laai pan abun ba ya lɔ school yic, ba gɔt, ba naŋ të dhun thiin yïn ke kudun kɔ̈k, ka kun kɔ̈k bɛ looi. Bɛ bɛ̈n ë pïïr man raan yic. Duke cath ë dït thok ku jam ɛn ë panan ɛn awär panan dɛ, ku panan tɔ yï cök ba dhɔl guɔ̈p. No, ke cie music. Wek kɔc cï kɔn looi, këdït tɔ kɔ̈ Artists Union aliu. But on behalf of Artists Union, këda kï wa ciët siasi, na lɔ lueel ka le la wɛ̈tkë ka cï cuëër, ka cï käŋ la gam tɛ̈n wëu cï kut kut. So, wok aa riëëu cän bä wɛ̈t lueel, ë wëu juëc lueel, ka le gam. Wä ke bɛ lueel ke lik apɛi, ka lueel raan dïït kënë ŋö lueel en kënë. So, aa riëëu. Yïn, my brother, Ŋär Jök ku jɔl a yïn chairman, wok abï bɛ̈n on Wednesday next week, maktab yic Nyakuren, anɔŋ kë thiin bäk yök thïn, ë cï tääu dherëp yic. Wek aca ke leec. Shukran. Shukran, thank you for already come up here. Athiɛɛi Nhialic pïïr. We cak muɔ̈ɔ̈th we artist ë Jonglei State, we are artist ë Junub Sudan. Protocol akääc tëde, ë wɛ̈t cï zaman lɔ, we cak muɔ̈ɔ̈th we kɔc ëbɛ̈n, diäär, ku nyïïr, ku röthii, ku wut Pajiɛɛk, man nɔŋ ajuɛɛr piɛth cï taŋ në ye köölë, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït ajik. Ɣɛn ë raan jam tënë, an cɔl Yaak Yaŋ Dau, an Deputy Chair of TEYA, Twic East Youth Association in Juba. I was delegated by the chair, Garang Atem Ayiik, ba bɛ̈n daai në ya ajuɛɛr piɛth në ye köölë. I recognize Ajak Kɔŋɔɔr, acath kënë ɣɛn, ë bɛ̈ny ajuɛɛr ë wïïr ë Junub Thudan. Ajaŋ Diŋ, ee raan akuma de Tuï, ee Deputy Treasury of Finance, akuma dan de Tuï. Ke acï bï gäu wek kɔc kuɔ, ka piɛth ba Ajaŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, yen anɔŋ, ajuɛɛr ë Junub de wïïr tɔ̈ ke thïn, bï na wɛ̈t thiin koor, bï bɛ lɛ̈k week, ë wek plan ke Junub. Yïn Ajak, 1 minute. Atɔ̈u kënë bɛ̈ny. Kë ba looi, ku duaandï wën ë week, kë ba lueel. Ku jɔl a rinkï, acï ke lueel, ku abäk bɛ̈ɛ̈r yiic. Kë ye ŋɛk lueel yen, ke piath awär kë lueel raan dɛ̈. Ɛn cɔl Ajaŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, Kɔŋɔ̈ɔ̈r Ajak, Ajaŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r Aweer. We plan wedhie, we ye tït thoŋda, we ye Jiëëŋ. Kë cɔl tiɛɛr, aye riëëu. Kë mïth apiɔ̈n ë kööl wek kɔc kuɔ cam arëër ë kööl abï piny cuɔl nɔm wek we plan. Ɛn anyi gäi arëët, ku anyi piɔ̈u miɛt. Kɔc ka ŋuan acï röt nhiaar, plan acï röt nhiaar, diämoc acï röt nhiaar, thiathin acï röt nhiaar, ku jɔl a kɔc tëë nya acï röt nhiaar, kɔc ke ŋuan acï röt nhiaar, but ë kööl kë kɔc ke diäk aa döŋ, plan aa röt nhiaar. Lë ba lueel we plan, nhiaarkï röt, nhiaarkï röt miɔɔc tök kënë wek ke miɔɔc cï tek, ë ŋɛk ke baŋde ku ŋɛk ke baŋde. Acie miɔɔc kuɔn mɔm ke thiathin röt maan, akuma tök ŋɛk ke luui thïn. Yen ŋɛk nyaai, ku ben ŋɛk bɛ̈i. Ke raan cï bɛ̈i ŋɛk piɔ̈u miɛt, raan cï nyaai, ee piɔ̈u rac, ŋɛk ke röt maan. Diäär moc ë ya tök acï la paan, ke paan adɔ̈ŋ wei. Yen kë ba lueel akï. Ɛn bɛ̈ny de kë cɔl South Sudan Wrestling Federation. Ɛn ke chairman de. Na wään jäl ba yen akuma, acä akuma dɔm nɔm ku amuk thar wo kɔc ke deŋ en. Ke yen wo kën cin piath ë kɔ̈k ka duku tɛ̈ɛ̈l. Atëëku man thiin wën wä mäth Taban ke raandiä, ë mäthdiä, ku ke bɛ̈ny, ku ɛn ke bɛ̈nyde. Yen kë tëër alë ba lɛ̈k wek, wek plan. Kë ye tëër, aye tëër bï aa kɔc lɔc week, ke jɔ we lɔc, ku acie ba lëu kë tɔ̈ ë rac, ku kë tɔ̈ ë rac. Ë alë Taban apiɛth arëët, ku ɛn ajɔ bɛ piɛth awä Taban acän ɛn, yan ka tak en bï kë cɔl South Sudan Wrestling Federation bï registered. Ë ala wo tëë bäny cän akën gam buk cï tëër, ku akën gam yala bɛ̈ɛ̈i bei wör, ku bï ya bï ku bɛ bɛ kɛɛr wek akën tëër. Ë ala wek tëër acï yic ka kuɔ̈ndhie. Ka kuɔ̈ndhie yakë lueel në yï tom, yï aman kat acï rɔt thïn. Cakë tëër ku cï këda, ku duökï rɔt thïn, kek lëu ba lɛ̈k week. Cän kënë këda, na lɔ ŋɛk ŋɛk wïïr ka wïïr thïn, alɔ ŋɛk ŋɛk wïïr ka wïïr thïn, we cak leec, ee wun wa we jɔŋdït ajëk. Ajaŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Aca Ajaŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r. One, two. Ajaŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r acï we wɛ̈ɛ̈t ë piŋ. Wɛ̈t yen ba lɛ̈k wek, wek plan ke Jonglei State. Ɛn wën ba ke lueel wek kɔc kuɔ, an cie siasi, but an a leader. A leader acie jam ke de kë kɔɔr tɔŋ raan. Either ba la yiën en, wala ba la nyɔŋ, ke yiën ë la yiën. Wɛ̈t ba thɔn week man thiɔ̈k, union duɔ̈n ë cak puɔ̈u ë, matkï kɔc kɔ̈k Jonglei tɔ̈ thïn, matkï ke thïn. Raan yak röt piɔ̈ɔ̈ny në counties kun, ke diäk, ke wek Gawɛɛr, ku Lɔu, ku Murle cɔk tɔ̈u kenë täändɛn, yakë piɔ̈ɔ̈ny, ku yakë Anyuak, ku Kasippo, yakë piɔ̈ɔ̈ny. Ë wɛ̈t athɔn week ke wek plan ke Jonglei State. Wɛ̈t rɛ̈m athɔn week wek wäthii, wek we jur cɔl plan, ku raan ëbën, wek we ye nyïïk ë nhiaar, ku we ye diäk ë nhiaar, ku baai cï naŋ dec. You might test. We plan, we ba kek lim amäth duɔ̈k ë tem cök ë yiic ka luɛɛl. Ë kënë acie kë raan tök ë këda wodhie. We wäthii ku de raan cï yïn a gam, ye nyanduɔ̈r ë gɔ̈k, ye mäthdu, yak lɔ paan akïm. Ayak lɔ paan akïm, bï kɔŋ a lɔ tïŋ, ku bäk bɛ̈n jɔ yöök piny. Ye tiŋdu ku cï lɔ Uganda, wën cï lɔ Madiŋ, wën cï lɔ të cï lɔ thïn, ku cï lɔ bɛ̈n, ë ke man mïthku kɔŋ lɛɛr paan akïm, ku acie la nɔŋ kënë cï lɔ looi tëdɛn cï lɔ. Ku yen ke thandu aya, acie na nɔŋ ka cak lɔ liääp të wäärë, lakin ë tuaac yen ka tɔ̈. Ku na ca lɔ muɔ̈th ke de kë tɔ̈ kenë yïn, ke yï du rɔt looi kë ya riɔ̈c. Du lueel ë ɣɛn amï paandiɛ̈ aba riɔ̈ɔ̈k, ë ca wël wën kääc, ku ca wël wën walɛ, a wac ë kën. Yen ke wɛ̈t Pathɔn week. Wën ë wën cä Jaŋ Kɔŋɔ̈ɔ̈r keek lueel, ake tanden. Jur cɔl plan ë rɔt tïŋ, acie mat ëtök. Lakin acak ya mat cï man cï we mat, we duɔ̈k röt ker. Nyaai ke kït kɛmkun, yak baai, yak piɔɔny, yak tiɔp lɛi nhom, yak bänykun lɛi nhïïm, yak röt piɔɔny, yen ka bï we lɔ tueŋ, ku yen abï we thɛɛc juëc ke kït, yen ka bï we keek looi, ë wɛ̈t rɔt Pathɔn week. Wɛ̈t ë rou, ku ama wɛ̈t ë diäk, alɔŋ kɔc jam ë unity arëët. Wek kɔc ku acïn unity liu, lakin wäär baai, paan ë Jiëëŋ, ku lɔ dhil, ke yïn ë jam dhiëndu. Alɔ waar, ke yïn ë jam ë diɛɛrku. Yïn cie lɔ këde din ë wën wuur acɔk naŋ diɛɛr ke thiërdiäk. Kɔc ke week, ku lueel raan an muɔny Duk, lueel raan an muɔny Bor, lueel raan an muɔny Tui, ë ka ye raan dɛ̈ŋ lɔ lueel cï kɔc teek yiic. Ë cï kɔc teek yiic të lueel yïn an jur cɔɔi kën. Yïn ya jurdun, ku jakï bɛ lɔ ya kɔc tök. Ë wek kɔc jam cï ŋɛɛ jurden bï ya lueel, acie yic kën. Ŋɛk alɔŋ identity de, ku ŋɛk alɔŋ identity de, ku jakï bɛ lɔ rɔm piny, ke wek kɔc, ë wɛ̈t ë ka bä thɔn week, adat de raan cï a bɛ̈n, ë cie lueel ë ɣɛn an muɔny nyan ë Bor, ë ɣɛn an muɔny Bor, ye lueel ë ɣɛn an muɔny Tui, ku an muɔny nyan ë Bor. Kë tɔ̈u, acak a weŋ bï a dhuk rin wäär ë tɔŋ Jiëëŋ, ku cï cä rin ke bä thoudu, acie bï waar rin. Ë ŋoot ke tɔ̈u ye rinkɛn wäär kek aa ye yïn ke yen nyɔ̈ɔ̈n. So kën aa ka bä thɔn wek, wek wäthii, cï man ë ɣɛn ëmën, an muɔny nyan Bor, an muɔny nyan Pale, tɔŋ kɔc cɔt, ku kɔc ca lëu bä lueel an muɔny Pale, kɔc ca lëu bä lueel an muɔny Bor. Lakin an cï yen nya, ë wël rɔt thɔn week, ala yak ya röök ë nyïïn, ke we cï ya wuɔ̈rkë, ë wël rɔt bäk lɛɛr ke wek kɔckuɔ. Në ye köölë, ke unity dun, ke we artist ke Jonglei State, cak lui continue. Ku man cï we mat, we cï artist ke Junub Sudan aca kek la bɛ̈i, luɔi ke registered. Ku nɛn cɔl kët we wäthii, apiɛth ba ya looi, ku apiɛth ba ya luɔi, ku apiɛth bï ya tïŋ. Ara ye wëu ku wek e yiën yïn, ke wëu ka kɔɔr ke bï kek a tïŋ. Ku ke bï kek a tïŋ, yen ke yic thiɛɛk në cäŋ cïn diɛɛr aca, ku yen ke yic thiɛɛk ë kë piɛth cï ya kuɔny yïn kɔckun. Bɛ̈n pɛ̈i lɛn week, we cïn wëu tɔ̈ kenë week, ku community akën week, akën we raise arëët. Ku kënë aye kuur ë ŋɛk diɛɛr ke lony miäk, ke community abï naŋ contribution bï ya yiën week. Ke ye yïn, yïn individual cï kakuɔn ke lɔ looi ë meidan yic, ago week biöön amääth aya. Lakin ade ka thii ca kek a yök, du ke tääu yïn guɔ̈p, ee ke tääu kë ba looi. Ku ka ŋiɛc we nɔŋ mïthkun, ku we nɔŋ diäärkun. Ku nɔŋ ë cath ŋɛk apiɛth, ku yak röt ŋiëc tiit, jur cɔl plan aye dac mɔɔr. Aye kɔc kɔ̈k lueel ëmën, an ruu wei, an thoŋ ɣɔn plan. Ku cie ye plan ye ruu wei. Ee kënë we wäthii akɔɔr bäk ŋic we plan. So week, kuanykï luɔidun, kuanykï cök, ku Nhialic abï week thieei. Në ye thaarë, ke jur cɔl Pajiɛɛk, wo ke wo jur cɔl Tui wo lɔŋ 700 years, ke wo tɔ̈ we area tɔ̈ wo thïn yic. Ku jur cɔl Pajiɛɛk atɔ̈ wuɔ̈r ke yic kerou, ee jur cɔl Diŋwia, ku ee jur cɔl Acath. Atɔ̈u të wën, ku raan ye wäär, ke raan ë yït keek independent can bïk bɛ̈n biit, akë bɔ̈ biit ë tuŋ ë wut paak biit yic. Ku ya thiɛɛi, yak yiën keek, ku yak kɔc ke bï ke ke bei thïn ke yiic, yak keek yiën athiɛɛi aya. Although cï ke run ke 15 lɛɛr, ee ka cïn independent kɔc yic, we wɛ̈thii. Wäär, wo cï naŋ 21 years, ke wo kuany independent cök, ku ka cie independent nɔŋ kë cï nyaai ë kɛmken, lakin ee bï ŋɛk aa cɔɔl ë rinke, yen ke kërë tɔ̈ thïn. Awek, wek kɔc kɔ̈k bï bɛ̈n biit ë miäk, acie looi tɔŋ, ku acie wau wël rac, aye lueel ë ɣɛn an cï naŋ kɔc juëc kï. Ku ka ca cie juëc kɔc kën thiëëk, awek Pajiɛɛk, thiëëk ke diäär ëbën. Ee raan tök ye thiëëk diäär ke rou, thiëëk raan tök diäär ke diäk, ku them, raan ye miäk, ke të ye wut cɔl wut, abäk ya deer, can ke ye Jiëëŋ jai wäär bï lueel ë ŋɛk alɔŋ tuŋde ëtök, ënɔn ade kë yök yïn, ke cï yï bï tiaam. Ade kë cï bɛ̈n, ke yïn der raan bɔ̈ side kɔny kɔnya. Lakin aliɛkë, ë we thön ke nyïn aca raan tɔ̈ kumri ka cï we der. Ee kënë wäär yen ka ye Jiëëŋ, yen ka ye looi. Ee cï manë, ke patron of the day, ama guest, raan yen chief guest of today or guest of today, aca leec bï bɛ̈n. Wek wakun, we luɔi ajuɛɛr ye köölë, an jam në biäk de three counties, DCYA ye muk raan cɔl Biöör Kueer, ku baŋ DCYA ye muk Kacuɔn, ku baŋ TEYA ye muk Gäräŋ Atem, en ke representative ken, ku athɔ̈n kë wek ya de we leadership de counties ke Jonglei State, akɔɔr bäk ya bɛ̈n ajuɛɛr yic, a part of your leadership. Can ba ya bɛ̈n, ba mïth ë kɔc ku lɔ kë looi ke ba bɛ̈n a tïŋ. Makamdun, aca yen 100 dollar, ku na ye 100 rial saba, ka bäk la lööm tɔ̈ raan cɔl Ajaŋ Adiŋ, ee kë kuath yen athök thiëër awën cï gam ëtën. Yes. Ë Mathiöu. Shukran. Wilfred Digi. Wek ca ke muɔ̈th ëbën wek kɔc ëbën, ɛn ku ca cie be ke duɔ̈n ke ɛn an mit piɔ̈u, because ɛn ke lor kaman. Ku na ca cɔɔl kan bï din tuk tɔ̈u. DJ Jonglei Band. Black Beauty. Nyan Aguda Gɔ̈k. Nyan Jonglei State. Shukran, shukran, wek ca ke bɛ muɔ̈th. An cɔl Black Beauty nyan Aguda Gɔ̈k, Majaŋ Jiëc Miɔɔr Jiëc. Ake rin ke ka kan juiir rin arëët. Because kë ye muɔc ë looi bï na ya looi, ka wun cak tïŋ arëët. Black Beauty kë ye muɔc. Ɛn cɔl Kiss Model Pokot Desire, an nyan Pajiɛk. Before ka kën dïn piŋ, ka piɛŋ 10,000, ka nyan Pajiɛk. Aywa. Guest of honor, yïn cu looi rin ke dïn lui welcome. Ba jäl kɔ̈ɔ̈c is done. Ku na jäl ŋadï looi ke yïn ke lui welcome dïn Pajiɛk, ku cak wën akɔ̈u. Can kööl cï yen wɔ ke kööl tök. Lɔ tueŋ. Wɛ̈t kuɔth. Kɔc cï guëër, kek aa cak muɔ̈ɔ̈th, rinkiɛn ë cɔl Akon Col Atem. Pajiɛk, we cak leec arëët. Kë ye raan leec, because kë ca cɔk kënë ca tɔ̈u ye kööl ë Pajiɛk, because acïn ŋic wär cï ke yök. Ke ka dïk cïn cï rot looi. Ku wek adɛ̈ we cak leec, because të cï we independent, cï we yök thïn, cak yök cï raan cï kɛ̈ɛ̈k ŋɛk, ku cïn wɛ̈ɛ̈r ë cï ŋɛk nɛ̈k ŋɛk, ku cak yök në kööl we cak leec. So, jak muɔ̈ɔ̈th tueŋ aya, Nhialic abï a tɔ̈ kenë week. Në ye kööl ë raan ë ye guest of the honor, ë raan cɔl Ajiɛnh Deŋ Giɛɛr. Ajiɛnh Deŋ Giɛɛr yen acï lɔnde acï jɔt. Ku buk lɔ Akon Col Atem në ye kööl. Kë ayï cɔɔl ya guest of the honor yen ë kööl. Në mïth cï Pajiɛk bɛ̈i cï yen ke panɛn ke Jɔŋlei, kï yïn akɔc yïn bï kën abä la looi në nyindï. Yen Ajiɛth acï lɔnde acï jɔt. Yïn adɛ̈ŋ, yïn ca leec adɛ̈ŋ. Ca në kööl. Ee këdhie lueel, acï raan cie tɛɛr, lakin acï juëër, cï ajuëër thïn, because maybe ë Nhialic acie yen juëër. Ka cï juëër ɛn ë kööl, because cïn kë ŋiɛc that raan bï a guest of the honor today. But wën ë thaar diäk acï lueel yïn Akon Col Atem kën apath looi, ku acie rɛɛc, cän ke cï juëër ɛn. Wek cak leec në ye kööl cït kööl. Ɛn ke ɛn Akon acï bï jam arëët. But wek panɛn ke ka bäk looi, kë cï yiën wek ë cɔl nyïc, bï ŋɛk aa cak, ku ye ŋɛk cak, ku ye ŋɛk cak, apiɛth bï ŋɛk aa kuany cï wok gurut ë ben bï thok athok. Ɛn Akon man acie cak dït. Ɛn cï dac lɔ kanitha ku acïn dït ya cak. Ɛn acïn dït wun dïk lë bä lëu cäk, lakin diɛɛr kuɔn kek aa nhiaar, kek aa yak piŋ atɔ̈ tënë wundiɛn yiic. Ë daal bɛ̈ɛ̈i kek ku luɔ̈ŋ kɛt kek yïn Akon Col Atem ka kɛɛr keek. Lakin ëmɛn ŋɛk cä kënë yiën ɛn kënë cän bä cak dït, yen ë adiɛɛr kun jam. Raan cɔl Pɛnɛn ë kënë thaar dɛ̈k aye cak. Kë ka lë bä lɛ̈k week, cï raan rɔt cak dït yic. Yïn lë bä rɔt cak dït, dït nɔŋ bï cä la gäk. Yïn lë bä rɔt cak dït, dït bï paan ë jur bä lë bï riɔ̈ɔ̈k. Cän jur cɔl Pɛnɛn yen ë tɔ̈ ke tiër ku ke daai ka cï raan ŋic keek. So ka bäk dït aa cak within kë bï kɔc kuny ku bä lɛɛr tueŋ. Cï dït cï raan cak ayadäŋ, cän bï riɔ̈ɔ̈k. Kë ye cɔl këde arɛ̈ŋ kɔɔr bä ya këde dït bï raan ëbën bï aa nhiaar. Ku kɔc ke ŋuan kɔc ke dhetem acïn bï ke ril akun tök ku cï run man. Kënë abäk jɔ ya tïŋ. Diɛɛrkun kek aa piɛth. Ku man piɛth kek aa yek piŋ raan kɛ̈ɛ̈k ëbën. Ku dït rac acï raan ye piŋ. Kɔc juëc acï jam wën ku lueel yen, acï piɛth bäk röt ya ker. Yen kënë bä lɛ̈k week, raan këdäŋ lɛ̈k këde raan acie raan man nïm. Acïn raan jam pial kë cï lueel yen, yïn ŋɛɛr ë ŋɛɛr, yïn kɔc ker ku yïn raan rac, yïn ë kɔc jam cöŋ jɔ kɔc ker ë tï bï jam nhiaar ë jäŋ. Cïn raan ë nhiaar ë kërac. Yïn ë nhiaar ë këpiɛth. Ku kë ye looi ëbën, man ye looi, ye looi kërë pïïrdu. Akɔɔr ba kɛn dinduön bï ya kërë pïïrdu, because yen din ca cak alë bï kony, ku alë bï muk, ku alë bï paandu muk. Dï ye looi ke kërë kënë jäŋ, ye looi ke kë bï muk. Cän acï tɛ̈k yïn, ee këduɔ̈ŋ yic. Kë ca ŋic man aca lɔ ba lɔ thïn. Acïn raan lë be lueel man ɛn program bï kɔc a lɔ mustashfa man wa kääu, man raan luɛɛl ayuk. Këdu ke ba ya ket. Na ye ket ke ye kuany cök ke ket, ku dït ayɔɔr ë kënë ŋɛɛc. Ca raan ë makakëra engineer ca looi londe. Ca raan dɛ̈ŋ ë diktor ca looi londe. Ku dït ariöök piɔ̈u. Yen aya dɛ̈ŋ, acï raan ye lueel ɛn acï kët dai gɔl ɣɔn. Kɔc aa ye ket agut bï kɔc lɔ duduöönë. Kë cï ŋɛk ket abï lɔ duduöönë ɣɔn kënë yï dhiëth, can wok acï ke dhiëth ke köön tök. Ku man cï kɔc dhiëth ë köön tök, yen aye ŋɛk cä dhamandɛn agut ayï gut mɛnh thiin wën. Mɛnh thiin wën akën dɛ̈k abï gɔ̈ɔ̈r ku bï lɔ dɛ̈m bï lɔ thïn. Kënë ba thɔ̈n ë rɛɛt dɛ̈, akɔɔr bï ya lɔ ëdɛ̈ŋ thukul yic, because yen bï ya ket bï lɔ thukul yic. Can kë cɔl këde dɛ̈ akɔɔr, aye kueen. Alë bï jal a kueen, të cïn a jal a taak dhamandɛn bɛ̈n këde kuɛɛn thïn. Aman yen ke tök kaar. Yïn Adem Ajäŋ, yïn ca leec because all association ë dɛŋ license ku ke dɛŋ ID. Ɛn akuɛ̈n man adɛŋ ID, ID diɛn da akuma luɔi ɛn. Ë da cal man wä kääu ku yïn ya dɔm ka luɔi ɛn raan akuma. An cie jiëc, an cie cieŋ ë kakï. Adï ka gam. Yen ë tande da ye tök yï plan ku dɛŋ ID du. Ku ca yï lɔ ku yïn yï dɔm ka lëu bï lueel an, raan ë ŋa bɛ̈nydu, ka lëu bï dɛk identify, because ID ë ku dɛŋ email, ku number de association, ku number ë bɛ̈ny ë tök. Can yen ë de wïl adɔm thïn. Kënë yï nyuɔɔth that yïn raan ë ket. Lakin na këm cä ba yï cïn ID, ke yï nyuɔɔth that yïn wek cïn association. Association kë ye muk ëdëŋ aya wëu. Cïn another income, ku wek cïn salaries yek yen wek akuma de Junub, because akuma de Junub, artists acï ke support. Sport ku the other activities acï ke support. Kë lëu bï we kony, ee kë lëu bäk looi weŋ, yen abï pan lëu bï ke generate for you. Can ba association bï riɛl, cïn kë riɛl kë wabɛc. Wël dun yen akëm acäk tïŋ ke kɔc ke dut en, can acïn ba wën cï jɔt, cï yom jɔt. The same association acï wuk acï riɛl. Can amar acie këm cɔl ku cïn piu. Kënë yïn Adem Ajäŋ aba looi aya. All over South Sudan, all the artists bï ke register ku bï ke dɛŋ license, ku bï raan dɛŋ ID, because cï raan bï a caar, cï raan bï caar akëm. Yen abï ke identify adɛ̈, ye raan wun ɣo yen kɔc ker. Wo wël thii, ku acï kɔɔr bï ke ya ker. Wun acï jɔɔr ɣɔn acï lueel deputy chairperson de Teya. Ee yic ë wɛ̈ɛ̈rkë, yic abï aa lɛ̈ɛ̈r röt. Wo panɛn, panɛn ee raan ëbɛ̈n aye nhiaar, wun aa kɔn col atïm aa nhiaar panɛn. A wun aa moc ka cïn dït luɔi ɛn. So, yen dïk diäär kɔc niɔp, bï ke riɔ̈ɔ̈k nïm, ku bäk jɔɔr ɣööt ë diäk röt, diäk jɔɔr diäär ke jur, can bï bɛ̈n yï lɔc. Can panɛn man ye nhiaar, an bï dït ŋɛɛl, bï ker, bï ker, bï ker, bï ker. So, alɛ lɔ ku jal, lakin alɔ ku jɔl tïŋ ë mony dït, aŋɛk riɔ̈ɔ̈k nɔm ka cɛɛr, because yen acïn raan bï bɛ̈n yï lɔc. Lakin aa tïŋ jön cï kë raan kony bï bɛ̈n yï lɔc, raan nɔm tïŋ raan ë bɛ̈n yï nyaai. So, käk aa ka bäk ya looi aya. Ku nhiaar ku ëdɛ̈ŋ, ku ka ja bɛ̈n cï man wic raan ëbën, diɛt, an ë diɛt. So, kë ca lëu ba lëu ë tït, ka ca lëu ba lëu cäk, lakin ke cɔn diɛt, alëu ba diɛt. Lakin ka ke tök ka. Ɛn an cï bï jam arëët. Kënë kë cï juëër ɛn. Raan cɔl Yiɛn Deŋ Kiɛɛr, yen amääth week, ku kunɔm rin Adem Ajäŋ, ku kɔc cï guiir ye kuul, ku we diäär ket, we cak leec arëët. Kɔc diäär yak cak, aa diäär kɔc lɛɛr tueŋ. Ku man ye dït cak, dït ë kɔc wɛɛi. Wään tök kɔc ruöör tɛ̈n, Pancol acï bɛ yök, lueel yï Pancol de Arab acï aa kë cï rac arëët. So kɔɔr bï kɔc wɛɛi, ku bï kɔc kɛɛl, ku bï kɔc kɛɛl nïïm, ku bï kɔc piɔ̈ɔ̈ny. Can acï piɔ̈ɔ̈ny yïn ŋɛk yïn piɔ̈u miɛt. Cï man wën, din wën Pajiɛɛk wën cie piɔ̈ɔ̈ny. Man, Barany Juac acï bɛ bɛ̈n ku lueel yen din alë bï ker 10,000. Cän din paanden, ku ë tiŋ de, ë tiŋ Pawïïr Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Ku na ye Pawïïr ayuk piɔ̈ɔ̈ny wën paande, adï ma bɛ bɛ̈n aya, yen akë ye luɔi ka wël thïn. Din aye piɔ̈ɔ̈ny, aye raan piɔ̈ɔ̈ny, cän bï raan yen bï piɔ̈u miɛt. Ku raan cï raan ker acïn kë ye yen en. Yen adï, na dëŋ cï wek akɛk association aya, ka cï kɔɔr bï a jam social media. Wek kɔc tɔ̈ wën acie kë raan tïth ëtök. Social media acï rac arëët, because yen, wän thɛɛr acï raan cie kɛɛk kënë ŋɛk. Ku ye këriëëc bïn ke thiin ku kaam dɔ wën ë ŋɛk, aye jam social media, ye bï ŋa lɔ piŋ. Kakë wek kɔc kuɔ kɔɔr bï a ŋic, na cï mat ë kun cït kun, acie kë raan tïth ë kun, wën aka ba lɛ̈k wek. Adëŋ cä kɛɛk wën ë yïn, yɔŋ ye lɛɛr social media, yɔŋ cï wo nyuc wën ë yïn. Tɔŋ dït wään ë Junub da social media, ma dï kën bɛ̈n bei. Ye paan cä kɔŋ piŋ ye lueel ye dɔm ë liep. Ee Garaŋ Mabiöör lueel ɣɔn, ee naan tïnɔm bɛ̈ny cuɔp Mabiöör wook. Acïn paan cï an tïnɔm kɔŋ dɔm. Acïn paan ee cuɔp piny ë social media bï jam cuɔp, jɔ wau, jɔ wau, jɔ wau. Ye kë tɔ̈ nou? Raan jam wïc ye ŋa? Raan luɔi social media den kun duŋ cï wek kɔŋ piŋ ke lɛɛt kɔc. Ku acï luɔi Junub, ku acï bï la ɣer piny ë Junub ëtën. Ye këdun? So, kën aka bä ŋic social media acie këdäŋ, ka yuk wën thɛɛr ke tɔ̈u. Kë yuk wën tɔ̈u acï kɔɔr bɔ̈ lok lëk wɔ thïn, ku yen kë yuk cuɔk luelku. So kɔɔr bä rɔt tïŋ, na de kë duɔ̈n looi social media, ke ka piɛth bä lɔ bä raan waar cï man ku ka kun can ë taŋ lɔ bä waar, ku kɛɛr diɛɛr ke piɔ̈nda, ku can cuɔɔk ke akët, apiɛth ku bï raan nɛŋ nhiaar akon col atëm atɔ̈ live, aa diɛɛr ke paa wïïk ke keer keek. Acie paa wïïr ayuɛ̈n, paa wïïr gɔ̈ɔ̈r ŋɔ̈ɔ̈r. So kënë yen ke kë tɔ̈ ka. Yïn Adam Ajaŋ, maktamdu cuku yïn 100,000. So kënë ke kë tɔ̈ ka. Wek leec wek kɔc guiir ye kööl, bäk bɛ̈n, ke ye function ye kööl cït kööl. Wek cak leec Nhialic abï a tɔ̈ kënë wek, wek Pajiɛɛk Nhialic kënë wek. Wek cak, shukran. Thank you so